East Tripura Lok Sabha chongmarini BJP candidate Maharani Kriti Singh Debbarmano kwbang vote bai kwplai khlai rwnani bagwi salbrumno thakmung kwrwi khlaiwi chongmarini kok awi tongo Tipra Motha, YTF tei TWF ni adong adongjwksong. Abo hai kheno tini chasalo kotor lahar himbotok khlaimani yagulo kuthumlaima panda songchajakha 60 Kanchanpur constituency bai khopjak Kanchanpur Community Hall nogo. Pandao narwk yakhora wngwi phai manjak phaikha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, East Tripura Lok Sabha achukthaini candidate Maharani Kriti Singh Debbarma. Logio manjakha MLA Brishaketu Debbarma, MLA Philip Kumar Reang, TTAADC haphangni EM Bobranjan Reang, YTF ni Central GS no khobwi North District in-charge James Debbarma no karibo tei kubuni adong adongjwksong. Manik Saha long live! Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai. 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 Manik Saha long live! Bubagra long live! Rajkumari long live! Rajkumari long live! Bubagra long live! BJP Tipra Motha! BJP Tipra Motha! BJP Tipra Motha! Long live, long live! Long live, long live! BJP Tipra Motha! Long live, long live! BJP Tipra Motha! BJP Tipra Motha! Long live! BJP Tipra Motha! Long live, long live! BJP Tipra Motha! Long live, long live! Manik Saha long live! Long live, long live! Manik Saha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai. Poddo bubar vote rwnai. Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai. Poddo bubar vote rwnai. Kanchanpur o bo mari o vote rwnai. Poddo bubar vote rwnai. Korbugo. Sebok nangwi tongnai eba sebok rutugwi tongnairokni bagwi belai kheno kaham koktwma. Mandwi Kairai Don Bosco Higher Secondary School o sebok nangwi tongo, sebok twlangjaknai. Jerok muchungnai borok kwrwngwi mano. Sebok twlangjaknai eba teachers recruitment wngkha English, Geography, Maths, Science, Computer, Kokborok tei History. Qualification post graduate with B.Ed. Jerok B.Ed gwnang borokno kwbang kuk dorok rwjaknai. Koimung eba application rwnani paithak date wngkha 20 March 2024. Logi biodata nangnai. Haikhe jerok sebok rutugwi tongo borok kwrwngwi mano. Nikuma Don Bosco Higher Secondary School, Kairai, pin code 799045, Mandai, West Tripura, Govt Recognized Institute, email dbsmandai19@gmail.com, www.donboscoschoolkairai.in, phone number 9774558569, tei kisa kokduk number 6009621053, tei kisa kokduk number 8974075641. Admission kwtal 2024-25 academic year ni bagwi admission kwtal chengwi rwkha Mandwi Kairai amchaio tongma Govt Recognized School, Don Bosco Higher Secondary School. Limited seat no available tongnai, first come, first preference. Admission ni last date 26 March 2024. Haikhe dakti dakti kwrwngdi. Jani jani bwsa bwtwi rokno admission khlai rwdi Mandai Kairai Don Bosco School o. Nikuma Don Bosco Higher Secondary School, Kairai, pin code 799045, Mandai, West Tripura, Govt Recognized Institute, email dbsmandai19@gmail.com, www.donboscokairai.in, phone number 9774558569, tei kisa kokduk number 6009621053, tei kisa kokduk number 8974075641.